kumaldad. Take 2, 46. Number 2, paso, 46, 46. Basket yan. Binigay number 46, gandang pege. 46, pumukol ng 3. Basket. 46, easy 2 points. Number 46, 46, day 3. Basket na naman pa kayo na. Number 46, huli. Bonus 6 pa rin. 46, binigay. Foul. Sa basket. Number 46, layup. Warning for penalty. Follow up, pumasok rin. Paso 46, take. Ang pege. Eradura layup. Basket. Eradura nakalusot. Pege 46, take it 2. 46 rin. 46, pinili. Follow tira. Pumasok. 46, nakalusot. 46, Eradura, binali pa. 46 pa rin. Nagpasabit. Umawa pa. 46, foul. Unang tira na. Panong tira. Panong tira. Pumasok. Eradura. Eradura pa. Unang tira. Pangalawa.